Ilitum cham pusi ilitum chinilo. Eson abangke netum council atum town committee ke seng-olo, municipal board ta seng-olo, democracy ateng pen pubomlo, seta democracy abangke, gonotontro abangke enthuthedetlo. Democracy ateng, aron ateng pulo tangte ningkan pho angbong batai si election do nangji. Athema ningkan pho aphansi rat atum aning kehang kachepaklang chot halabangso ahut. Non ningkan pho jutdet lote lake rat atum aning kehang ateng pen le municipal board ta kedo kalilo, town committee ta kedo kalilo. Lake hala BJP atum, inut banghini atum aning kehang ateng pensi klemlo ke, rat aning kehang lapu kali. Aron ateng lasi kelangdam nangji. Nelitum APHLC atum haithorpo apot, lasi election do serak nangji pu lake pudam kali. Aron ateng pen klem nangji kadokave akam ta. Lasi la town committee, municipal board a-election an aron ateng pen apor dam-etlo, ako non kapiding thuji langpo abang keklem nangnelo, election pedovek nangpo. Democracy ateng ilitum klem nangji pusi alanglitum aphan ilitum demand lo, ilitum pulo. Alanglitum aning ke-oiji akam avelo, BJP atum council atum aning ke-oiji alam avelo ladak abangke. Assam government ta aning ke-oiji alam avelo dak abangke. Alanglitum klem serak nangpo, nelitum APHLC atum anta cooperate dunpo, cherap dunpo labangso election kemesen pen kepedo thekji aphan. Town committee lapen municipal board an. Lapen along pen ke town committee dodedet nangji athai mohet ta pulo, habit ajo si town committee doret lake ingnek thu ta meme ko si habit ajo le thero jui phun athai le town committee kedo poma. Di, thero atum abang town committee a-member ta nangkeplang un thekthedetji kalang ke. La apot lake ingnek thu meme, lapen lason adim ke town committee bi nangnelo lake. Kopisi bi nangji ma lake. Kopulo ma la Borlangpher he. A-office anta habit ajo thulang. A-town committee office anta. Ha Dolamara ason son, Deithor ason son, Jengkha kopulo ma ba Samelangso habit saisi, dak ke monit inutvet dam haihe adim. Kaling, kali ma kalang, Samelangso anatthu ke di. Inut banghini kedam haihe adim ajo lote, lason adim si town committee kebi. Lake lam jongjong ingnek meme alam lake. Lake bi atheke thangta kali. Sixth Schedule ateng, aron ateng pen pulo tangte, keche atum ke haladak jakong avedet ke di. Lasi, hala Sixth Schedule aron kape-en-e ra, Assam Municipal Act 1956 aron kape-en rongji aphansi lake keklem. Aning kehang ateng pen le keklem kali ya. Abinong ke Karbi Anglong Autonomous Council si municipal lapen town committee a-law selam nangji, amat selamledet lapu ya abangke. Hala Assam government atum kaselam tang apotsi endundet. Amat haladak abangke kacheplang thu nanglitum anta chinilo, ladak la town committee a-law ta lo, lapen hala lem pupu a-law ta lo, hala ta Assam a-law si endundet amat. Sixth Schedule ateng pen ke bang pharo a-post aphan bang pharo ta tribal nangji pulo. Non hala town committee a-law abangke tribal atum abang ka-reserve si kedo thupo di a-seat si. Lem along ta tribal atum aphan si ka-reserve kedo thu. Tribal ST reserve pu do thu. Yo, lasi hala keche atum ke seng serak nangji along along seng thabaret nangji pu-ilo lake. Law Lapu le kepulo ma. Lasi lake keche atum kabor jat si kachalak si lake town committee pinchong varet, lake Sixth Schedule ajakong kapaveji town committee na. Pen Vothatlangso adak gari chelat non non. Lason adim si town ta ho. Misa mesi. Lapu jo dukan kethom bak do lana. Lata isi abang hor kejor dukan thulang. Lapu le kepulo ma. Lasi lake keche atum kabor jat si kachalak si lake town committee pinchong varet, lake Sixth Schedule ajakong kapaveji aphan akam lake dei. Chini lor nangpo lake. Lasi, laso alam abangke council atum aphan choningrilo, la town committee nangne pulo, Manja ta nangne pu demand lo, application la pidam-etlo, Manja ta town committee akam ave. Lapen ke Deithor ta akam ave pusi halatum ta pulo. Lapen de Dolamara ta akam ave pusi pulo. Borlangpher ta akam ave pusi kadokave ta pulo. Lapen netum ta chekroidun lahei ading ke town committee lapen Samelangso ta lo lake akam ave. Ha? Jengkha ta akam ave lake. Vothatlangso ta akam ave lata. Lahelo, laheihui helo. Lapen eson kaheno thumuchot abangke. Ilitum aphrang man ta lo porhe longlo. Character is lost, is everything is lost pu bodi. Anke a character, monit atum a character, a moral character jongsi avedet pulo ta lake, a town committee le do-o seta thangta le avelo lake. Election le hai seta le avelo. CEM le cheplang seta le avelo. Amonit atum a character avedet. Kopuson lo lake, theklong lorlo. Neli ke son arloso pinso kopine choklem thap la blue film ke kelang neli ke lang ta langle pinpin lang. Arnisi ke kelangleji pu ahut amat abang nangklang ang neli telephone along ta. Kopulo jo anke. Ne mek chidip seta abang hapu ke telephone along ke dobomlo abangke, mobile phone along ke. Lang nangkok. An ta cho-ingtungte la theklok pen ke. Lapu-an kahijim meme. La-an ta Karbipi lata. Apinso abangke aki-iglunpi. Rudraks a necklace si ilok. Yo. Anke Rudraks pu ke pilo. Neli ha Karimganj, neli DC bungalow a compound along Rudraks athengpi do. Neliphan nangthanlo hala, neli jirpo saise hadak ke Bongali seta ja seta. Alanglitum nangthanlo, lake son bostu sa. Laso athengpi athe ke pu. Anke halasi ako arnisi ke ilok si thekdunlong. Lapu ya. Anke lata hem arlo, amethang ahem, apenan kave aphi, lasonsi keklem. Ha bang pen. Aki-iglunpi pen. Anke lata theklok pen itum ma kedo thekthedetlo, kopuson kamlo lake jo. Lamasi arrest nangji pulo. Anke hapu ke arrest ji pu, arrest nangji pu kaningje atum abang nangpithilotji pu la ningje thu abangke. Neliphan nangpithiji pu. RSS alam ningje ridei pu nangphobaji pu ya hala pu. Halatum do choklem redlo ma, netum ke pupi ke halatum si la klem redlo pu ke. Ne pilo ne na paphere ne akam kedo. Netum aphan nangkether nangpi akam si kedo. Ai nangther seta kopusi kedo klip me lang mati. Karbi aphan langplot pensi keklem, Karbi akhei aphan langplot pensi keklemlo ke ante. Kopusi ili kedo klip me lang. Bang bamun atum ke khap panchayat pu do. Ha Bihar, UP, Delhi bethe, Rajasthan bethe, Gujarat bethe, Orissa bethe, khap panchayat pu do. Halaso khap panchayat pensi la non panchayat pu kedo-ilo. Khap panchayat atum abang chingvaipo. Ape ari phlok lapo methor dut lasonsi halatum kebi. Lason kachoklem do aphan. Non ta hapu ke pusonsi bibom la North India natu ke. Ilitum abang ke, ami kethor ke pupedetlo, bisar ta bisar nangne, ingchik ke ingchik nangne pu apaksi pu thurong. Case ta pi nangne pu. Ani case pi nangne pupe pusi BJP atum aphan nangputot hore. Are BJP aphan le pupe ti pulo. BJP si non council kasolai ke ante. Kasolai chot anta kalilang. Ha Plain District ason netum SP DC aphansi puji. DC aphan jasemet kepuji chohoilo dojoi pu. Aru DC SP atum ke, latum ke minister le pusita kroikrelo Plain District ke lake. DC atum abang ke. Klem vekpo lake, nep vekpo lake. Ako minister atum ta pupe hadak ke. Arrest ri pu ke pupe hadak ke. Neli ta ningkan 36 lo Plain District kam keklem. Magistrate akam lo. Lason keklem un hotam, minister ta chief minister, jat minister, MLA sita nangpupe arrest ri pu ke. Akaheno keklem no man ke. Dak ke arrest ri pusi kepu. FIR ta pi nangne pusi kepu. Kopu akam lo ma. Matha name be non ilitum ningjeje daji. Bang akhei atum doklipji ma. Bang akhei atum doklipji ma. Alanglitum puji arrest redet ke. La akethi atum anta athik thete ahem ta son saisi lo menele pu pupe daji ma. Puji ke ante. Non ta mathadun meme lo. Latum arrest ri pu ante amethang methang ahem ta son lok lo ma keklem ante. Blue film lok lo ma kaselam. Pi apotlo doklip. Bang, khap ponjat atum ke chinilo, bamun atum ke bang Brahmin atum akhei, Brahmin akhei atum ke. Bang methor dut titi lason atum aphan ke. Pithi lok titi. Halatum chot kali, Naga atum ta. Bang sandam thor ma chithur varet ma akithi anda vek thu lok pu an keklem. Di, itum abang ke doklip nangji. Kipu thu. Kopulo. Lasi, DC SP atum, aning kehang ateng pen asonte nep-etpo. Non nep ri pu komatlo kipu. Anke CM pu ke mati di. DC SP ta nerideng si do pusi pu mati di. Ahok kalima kalang, jok ta arjulonglo ke ante lake. Ye. DC SP ta nerideng si do pu ke. Ante DC SP aphan DC la CM si kepulo bo nep ri pu pu. Kopi apotlo kipu, alangli methang ahem ta sonlo ma ante, kacheplang. Bang pupe daji ma. Itum jong hele Karbi atum chepatu sita. Bang akhei atum pen nanglangdun phronglo ke mati. Nangchinidunde pu he. Hala ostrich pu majong bodi kachepatu dam pulote angphun si sangti ajo lutchok. Lahelo abang abang chepeklang ang. Lapu helo ma helo kachepatu nangji. Pirthe ke chepatu un-e ke di. Lam ke tomon pu bo, bang jok ta chiniji, la anke lam chot ta kali, hala keklem ta banghini si keklem hem arlo. Kopusi keklang anglo, hala banghini atum le peklang kle te komatsi kachinidunpo la. Ante kopisi kepeklang, kopusi la keklang anglo, halatum a cinema si keklemlo ke ante. Kopilo cinema keklem nangji akam kedo. Bang aphan kepeklangji aphansi laso cinema keklemlo bo ante. Ante Information Technology a law 2000 aningkan kaselam Information Technology Section 67 lapen Section 67A along ketok do. Lason atum ante pu arrest nangji ningkan kethom. Jail do nangji lapen ningkan throksi ako klem thulote lapen ke lakh kep lone fine ta pi nangji pu hadak ketok do. Serious pik alam. Lapen IPC along ta ketok do. Lasi information technology along abang ke lake latest non ke kangtang rak a law abang lo. Ante lake DC, SP si keklem nangji, DC si keklem nangji. Komatlo peklem longledet. Lake CM kalilang ma ante. Ba Chief Minister Himanta Biswa Sarma kalilang ma. Lake jongsi CM aphan jongsi, CM amethang jongsi ke klem ri, arrest ri pu kipu pu tangte lake Himanta Sarma si kipupo lake. Lasi ilitum ke demand lo. Karbi akhei aphan prostitute risk pu nangkipuji, prostitute akhei, kachejor akhei latum ke pu nangkipuji aphansi latum keklem. Kopi apotsi itum Karbi atum aphan kachejor akhei pu nangkipu kangtunglo latum, nangkipu bor-ilo. Itum aphan kachejor akhei atum aphan ke autonomous state ta pinodakji ke ante. Autonomous state nangpipi pedetji aphansi itum aphan kachejor akhei pu nangpinchongji akam keklem. ilitum chini, aphrang ta British atum kevang ahut dokait varet titi. Hala dokait varet titi atum aphan dokait jati puta order pen, government atum order pen declare detlo batai isi. Dokait ajat, dokait akhei pu order detlo. Lason thakthak si ilitum aphan ta kachejor akhei pu nangpi pura autonomous state ta nangpipedetji aphan. Sixth Schedule ta nangtum nangne, kachejor akhei le kopi a-law lo ma, kopi a-paragraph pensi chejor nang pu kopusi tokpo ma di. Song avedetji ke ante. Lasi itum Sixth Schedule ta pe-en longledet nang, autonomous state ta papelongledet nang pu aphansi ilitum Karbi atum aphan kapachejor akam keklem lapen council atum ta kachejor atum aphan kekhang nangne pura arrest ri pu kepu ronglo. Lake BJP atum akam lo lake. Anke BJP ke nat pen lo keman. Latum ke RSS pensi keman bodi. RSS ke konat pen lo keman. Manusmriti pensi keman bodi. Manusmriti along pulo. Chapter 8 along, chapter 8 along pulo. Lapen angdengso ke 413 along pulo. Latum ke pu Shudra atum ke. Latum ke a-ok avi alongsi latum sakor do. Lapot latum aphan ke sakor pen ke pejok un-elo, kaiketa latum ke sakor verpo pu hadak ketok do. Laso aproman kipiji aphansi, laso akam implement-ji aphansi, kapacheplangji aphansi ilitum aphan lapuson nangkevi. Lapen la along kecho longle, kejun longle, kachori kachor alam anta athai ta kapave pen ajoksi lapuson kacheplang. Seta non het kacheplang abang, keplang abang pinak lata keduk abang kalidet. Lapusi lake a-ot keheno apot ta dopik lapen kecho longle kejun longle apot. Kecho longle kejun longle mat atum lo, kecho longle kejun longle. Sakori kepipedet mat atum lo. Kerapredet mat atum lo. Ration card kipiji apot ta poisa pinangji. Job card ke apot ta poisa pinangji. Lapen hala akeng katekok atum. Akeng katekok, kopi ma jong ho kepu ho, hala, ha, handicap atum Assamese pen kopi ma jong de pu, Bikolango. Halatum apoisa ta itum BJP achamcha atum poisa ke-endun pu alam ta itum arjulong. Lapen lake ahok pusi alam ta klangdak. Lapusonsi keklem kapiduk pen apot. Lasi non BJP ahut ke la Karbi atum, Karbi arloso atum, Karbi angjir atum kachejor akam klem nangvaret, lake BJP atum apotlo lake. Ako hala RS